نور. نور العربية. Arabic letter ttaa. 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 That's the letter ttaa. Say it with me. مطعم مطعم طعام طعام طفل طفل أخطبوط أخطبوط طوب طوب طماطم طماطم طائر طائر طيور طيور طماطم طماطم طيور طيور طيب طفل طيب طفل مطعم مطعم طاووس طاووس طوب طوب طي يطير طي يطير. The letter ttaa can look different, but it's always ttaa. At the start like buyur, in the middle like مطعم, at the end like خيط, and alone like أخطبوط. Great job! You learned the Arabic letter ttaa. See you next time!